Romans chapter 5 verse 6 hai hinui sijak tongo. Sing phan kri wngwi tongma jora phano. Khristo borok hamyarokni bagwi thwi kani chao. Hallelujah. Praise the Lord. Naidi. Ya phango Adam kok khnaengma bai sing jotono kaituni mokolak thwi. Te kaitir bai chaljak sakni musung tei sak tong thok tei tomung sitra themung lamo sing yapri chheitong. Blaike hamya sitra bai ke sing klegi tong lai mani. Phiaba ajorawo kaitir bini songdri sadla je khristo no sing kebel singno kebel nugui singno hamya lamo yapri chhei tongmani nugui singno common mung digiwo thangmani nugui tongwi bini songdri sadla je khristo no nini ani bagai osungsar horka. Hallelujah. Ani khapangni tahu di buksang. Osungsane hamsak mabo condition ganang. Nang jefru khoroksa borok bini bukhago tongo apru bonona hamsak nai. Boni ni bukhago tong nai. Phya jefru ni thane mana kre apru bo nang bai chalai thanai. Phya ba kai tini hamsak mo bo haya. Adam kok khne angai sing jotonu sumso ganang hinjak bai kya. Kai tini moklo kethei te kai tini moklo sing kai te bai chalai thangka. Haipona kai tu singno Norisia, yakarisia, borok ngai, mungsa sing mistake saya kelagi ngai bono norisi di, bono buthari sidi, shokomori sidi ni salayu, piawa sini kai terus apa ya? Sing asakit saya kelagi, asakit sumsok kelagi, sing sumsok ni mantai tamo, timu sing ya pris selai tongani, piawa sini bodla, sini ngai sabut tipe kya, baitang disi khristo, cross sakawo, bini thui saklagi, hallelujah, abon baik khasrang ni tong thukdi. Kaitir kaham nono ya kari ki amen.